Heddiw, mi fyddwch chi angen papur, beiro neu bensil. A da ni am edrych ar be mae dot yn olygu. Weithiau mewn cerddoriaeth, da chi'n gweld nodau efo dot ar eu holau nhw. A mae hynny'n golygu bod y dot yn werth hanner y nodyn o'i flaen o. Felly, gadewch i ni edrych ar ychydig o enghreifftiau. Dyma i chi grosied efo dot ar ei ôl o. Mae'r crosied yn werth 1, felly mae'r dot yn werth hanner. A mae'r holl beth yn werth 1.5. Enghraifft arall ydy minim efo dot ar ei ôl o. Mae'r minim yn werth 2, ac felly mae'r dot yn werth 1. Felly mae 2 ac 1 yn gwneud 3. Nawr, da ni am wneud chydig bach o fathemateg, ond efo nodau. A sgwennwch chi'r atebion yn syth pan fyddwch chi yn eu gwybod nhw. Rhif 1. Y nodyn cyntaf ydy hanner brif. Ac yna, minim. Fedrwch chi feddwl, be mae hanner brif a minim yn ei wneud efo'i gilydd? 6. Rhif 2. Y nodyn cyntaf yn rhif 2 ydy minim. Ac yna, da ni am gael minim arall. Rwan mae angen i chi feddwl be ydy gwerth minim a be ydy'r ateb, be ydy minim a minim? 4. Rhif 3. Crosied. Ac yna, crosied eto. Mae crosied yn werth 1 yn dydy. Felly, beth ydy'r ateb? Da chi wedi gael o'n iawn? 2. Awn ni mlaen i'r rhif 4. Nodyn cyntaf rhif 4 ydy minim. Ac yna, da ni am ychwanegu crosied. Mae eisiau chi feddwl be ydy gwerth minim a be ydy gwerth crosied. A wedyn fe gewch chi'r ateb. Yr ateb ydy 3. Rhif 5. Minim efo dot ar ei ôl o ydy'r nodyn cyntaf. Ac yna, crosied arall. Mae eisiau chi wneud yn siŵr bod chi'n gwybod be ydy gwerth y ddau nodyn. Adiwch nhw fyny ac fe gewch chi 4. Rhif 6. 2 gwafer i ddechrau. Ac yna, da ni am gael crosied. Be ydy gwerth y ddau ac fe gewch chi'r ateb. A'r ateb ydy 2. Rhif 7. Dechrau gyda crosied. Ac yna, da ni am ychwanegu 2 gwafer. Ac ar ôl i ni ysgrifennu'r 2 gwafer, da ni'n mynd i ychwanegu 4 hanner cwafer. Cofiwch roed 2 linell ar ben yr rhain. Fedrwch chi feddwl beth yw'r ateb? Yr ateb ydy 3. Rhif 8 nesaf. Da ni am ddechrau gyda minim. Ac yna, da ni am gael 4 hanner cwafer eto. 4 nodyn bach. Rhowch y coesau iddyn nhw. Ac yna rhowch 2 linell ar y top. Dyna ni.
A rwan, da ni am ychwanegu crosied. Minim, hanner cweferi a chrosied. Y canlyniad di 4. Rhif 9. 2 gwafer i ddechrau. Ac yna da ni am ychwanegu lled hanner cweferi. 4 ohonyn nhw i ddechrau, ac yna yr ail set o 4, felly 8 nodyn bach i gyd. Rhowch y coesau iddyn nhw i gyd. Rhowch un linell dros yr 8 nodyn i gyd. Yna mae'r linell nesaf ddim ond dros y 4 nodyn cyntaf. Ac yna y trydydd llinell. A'r un peth i'r 4 nodyn nesaf. Reit, beth yw'r ateb fan hyn? 2 ydy'r ateb. Dyma ni yr un ola rwan, rhif 10. Mae hwn yn eitha hir. Dechrau gyda crosied. Yna ychwanegu hanner brif. Yna 2 gwafer. Yna da ni am gael 4 hanner cwafer. Dwy linell ar eu pen nhw, ac yna da ni am gael minim a dot ar ei ôl o. Reit, fedrwch chi gael yr ateb yma yn gywir rwan. Cymrwch eich amser. Yr ateb ydy 10. Da chi wedi gwneud mor dda heddiw, dwi am i chi gael bach o hwyl rwan. A dwi am i chi dynnu llun neu lluniau o'r pethau da chi wedi bod yn fwynhau yn ddiweddar. Dyma'r pethau dwi wedi bod yn fwynhau. Yr haul yn gwenu, cerddoriaeth wrth gwrs. Hufen iâ, fy hoff beth, mwy o gerddoriaeth, blodau yn yr ardd, a heb anghofio y nodyn dots. Gewch chi liwio eich lluniau chi mewn. Ac os da chi eisiau fi weld nhw, gofynnwch chi oedolyn rhoi nhw ar unrhyw wefan cymdeithasol a taciwch fi at Siân Meinir. Hwyl am y tro. Os da chi wedi mwynhau, tynnwch lun o galon fach a welai chi tro nesaf.